Imame pravo da se hranime pravilno. Pravo našите roditelji da se brižu za nas. I da ličimo i da čeka. Imame pravo na obrazovanje. Imame pravo na igru. Imame dužnost, zadaću, zahtjeve da se izvrši. Našite dužnosti je život pravo da se imamo. Naša dužnost je poštovati dužnosti sebe. Vama roditeljite, nimio svoje zakon. Tija da odime na rekao da su je bolni. Da radime zdrava hrana. Da radime naravno čiste. Da pišuvame domaćni zadaće. Da se trudime i da učime. Da gi početuvame pravila da ne igrata i da igrame fair play. Da se družime i da se sakrame. Uvane si dezajn. Da se početuvame. Da se početuvame razlikite. Da se podružujemo kako da ne musimo. Sine, djeca sme isti. Djeca ima pravo na obrazovanje. Djeca ne treba da pišuva domaćna zadaća. Da odime na reka ako vas ne bolni. Imame pravo na igra. Ne treba da mi počituvame pravila samo igrati. Svete isprećanje. Od raka na sve koje dete, da nima nikakva maka, biti je same dete. Sve koje dete da je sito, da ne znaju što je to, a ni to. Nije dekaka, kad ne sivame naše koje. Tamo, kad je što ima trenina muzika, tamo, kad je što ima tišina. Zato, Svete, potrudi se, za sve koje dete, u životu spokojno da vodi. Da neka nova nastavka te rodi. Sveto, da je svet na pravcu, studenski pediatri, vesela večna, ljubavka mudna, kraljica večna.